Helo blant, heddiw mae gen i llyfr ffeithiol i ni wedi darllen o'r blaen. A wyddoch chi am Adar Cymru gan Elin Meic. Mae'r cartwnau gan Eric Heyman, Gwasg, Gomer. Yr adran i ni'n mynd i edrych ar heddiw yw Beth yw aderyn? A wyddoch chi? Mae'r aderyn yn y nifel sydd â gwaed cynnes, asgwrn cefn, plu, adenydd, dwy goes genog a dwy droed, pig. Ffaith. Dablygodd adar o ddeinosoriaid bach. Cwestiwn ac ateb. Sawl math gwahanol o adar sydd yng Nghymru heddiw? Ateb. Dros 200. Mae rhai adar yn aros yng Nghymru drwy'r flwyddyn, fel yr aderyn du. Mae rhai adar yn dod yma i dreulio'r haf yn unig, fel y wenol. Ac mae rhai adar yma dros y gaeaf yn unig, fel alarch y gogledd. A dyma ni'r adar. Dyma'r aderyn du. Dyma'r gwenol. A dyma ni'r alarch y gogledd. Ffaith arall i chi. Does dim dannedd gan adar. Plu. Mae dau fath o blu gan bob aderyn. Y plu mwyaf yn yr adenydd a'r gynffon. A mân blu i gadw'r adenyn yn gynnes. Fel arfer, y ceiliog sydd ar plu mwyaf lliwgar. Mae'r plu hyn yn denu'r iâr ac yn codi ofn ar elynion. Mae plu'r iâr yn llai lliwgar, felly dydy'r gelynion ddim yn sylwi arni pan fydd yn adeiladu nyth. Pan fydd hi'n oer, bydd adar yn codi ei plu er mwyn gwneud pocedi o aer i'w cadw yn gynnes. Dyma peth geirfa i chi fan hyn. Cenog, rhywbeth sydd â chen drosto, sef darnau bach o groen caled. Mân, bach iawn. Ceiliog, aderyn sy'n gallu bod yn dad. Iar, aderyn sy'n gallu bod yn fam. Gelyn neu gelynion, rhywun sydd eisiau gwneud drwg. Ffaith. Mae pig aderyn yn dangos y math o fwyd y mae'n ei fwyta. A wyddoch chi. Mae pig bachod gan adar ysglyfaethus. Mae pigau byr a chryf gan adar sy'n bwyta hadau, neu gnau er mwyn torri'r fasgol. Mae pigau hir a main gan adar sy'n dal ac yn bwyta pryfed. Felly dyma ni. Ar y top, mae'r pig bachog, sef yr aderyn ysglyfaethus. Yn y canol, mae'r pig byr ar gyfer yr adar sy'n bwyta hadau neu cnau. Ac ar y gwaelod, pig hir a main ar gyfer yr adar sy'n dal ac yn bwyta pryfed. Esgyrn. Mae gan adar esgyrn sy'n ysgafn, tenau a chryf. Mae canol esgyrn adar yn wag. Petai esgyrn adael fel esgyrn pobl, bydden nhw'n rhy drwm a fydden nhw ddim yn gallu hedfan. Cwestiwn ac ateb. Pa mor gyflym mae adar yn hedfan?
Ateb. Bydd adar bach yn hedfan tua 20 milltir yr awr. Ond mae adar ferhebog yn gallu hedfan tua 50 i 60 milltir yr awr. Nythod. Mae adar yn adeiladu neith iddo dwy wyau a magu'r cywion bach. Mae rhai nythod yn fawr ac eraill yn fach. Mae rhai nythod yn daclus ac eraill yn aniben tost. Dydy'r gwcw neu'r gog ddim yn gwneud neith o gwbl. Mae nhw'n dwy'n neith adar eraill. Cwestiwn ac ateb. Pa mor hir mae adar yn byw? Ateb. Dydy adar bach ddim yn byw'n hir. Tua 2 i 2 blynedd. Ond mae adar mawr y môr yn gallu byw hyd ac 30 mlynedd a mwy. Mae calon aderyn yn curo 400 gwaith y funud pan fydd yn gorffwys, a hyd at 1,000 gwaith y funud wrth hedfan. Geirfa. Aderyn neu adar ysglyfaethus, adar sy'n bwyta cig. Masgl, casyn sydd o gwmpas hadau neu gnau. Asgwrn neu esgyrn, darn caled sy'n creu sgerbwd unrhyw greadur sydd ag asgwrn cefn.